Lawv kav qos ntoo mas ntau tiag. Nyob seb lawv cov kav qos ntoo no na, cov yuav pes cog ntau tiag tiag li tej pawg tej pawg no. Nej sim saib seb ntau, mas no mas cog mas lej ntau heev li os. Cov kav qos ntoo no, lawv txiav tso tej pawg tej pawg hauv tsev no. Lawv tej zej zog ces zoo li no xwb tib. Nyob tau toj toj siab, qhov zoo los zoo, qhov tsis zoo los yeej tsis tshua zoo heev thiab na. Zoo yam no yom, zoo yam no, khib nyiab no ib puas tsav yam li, ntau tshaj plaws li. Seb peb lub qhov cos zoo no. Koj saib tus pem no los sim tuav cov, koj cas koj tsis tshem qhov koj. Ua txawm ib sim koj ua dhau plaws rau tod los lub qhov cos dhau hauv, koj sim seb tus hluas nkauj no tuav cos tsis paub tuav cos. Zoo, zoo yam no. No tuaj pub qaib no, cov qaib coob tiag, pub txhuv no thiab pub a has xwb na. Cov qaib no coob, cov no yog cov nyob nraum no ho tshuav cov nyob hauv tsev thiab cov nyob tom tsev tseem coob coob thiab. Cov no yog dab tsi no? Ab ntxawm. Tes cov no noj na, tes kaus qhab. Ab ntxawm, koj tes zoo ib yam li no. Tes lej zoo no me aiv no. Cov no xwb na. Qab no ces seb ob tug me yog lawv da dej ntxim hlub thiab. Ho koj da ab me, ho koj me. Koj sim saib seb ntxim hlub thiab. Da zoo na, da zoo na. Puas noj? Los puas noj? Tsis noj los? Tab sis lawv muaj txiv pum qaib los nkees tus koj tus ci, yuav nyob rau nrees xwm coj tsuav.